Reit, wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Dwi yn nabod llawer o wynebau erbyn hyn yn y cynulleidfa, a dwi'n mynd i gofyn eto, ydych chi'n gallu clywed fi, please codi eich dwylo? Yeah, oh great, okay, great. Okay, so fan hyn, oes un fan, just ystyn i fi a wedyn y gweddill off, ydy hwnna'n bosib? Un arall yn gallu mynd lawr os bosib? Na, sorry, dwi angen cadw un yna. Right, okay. So, siŵr o fod, mae hwnna'n olygfa sy'n gyfarwydd i llawer ohonyn ni fan hyn. Golwg romantaidd a traumateg. Codi diddordeb yn ddyn ni i gyd, ydy e? Cyrraedd Tynros, dwi wedi cyrraedd Tynros ar diwedd y haf 2018 o Abergyfenni a byw ar tyddyn bach ger Llanrystyd gyda fy ngŵr Jem. A yn y lle cyntaf, o'n i'n treulio amser cerdded a gyrru o gwmpas yn ceisio dod i nabod y cynefin newydd. Hwyr yn mis Rhagfyr, ers i drwy'r llwdiartau Mabws am y tro cyntaf. Ac wrth gwrs, erbyn 2018, dwi wedi cyhoeddi un o lyfrau Nanteos nôl yn 2015, ac o'n i'n gweithio ar y sequel, The Dipping Pool. A ar ôl gweld yr olygfa fan hyn, o'n i'n cael fy tynnu mewn a dwi wedi dechrau darllen am Plas Mabws. A ffindio allan roedd Plas Mabws wedi cael ei ail-adeiladu gan James a Anna Maria Lloyd yn union ar yr un pryd, a roedd Gogerddan yn cael ei ail-adeiladu, a Trawsgoed yn cael ei ail-adeiladu, a wrth gwrs fy annwyl Nanteos. Felly o'n i'n gwybod, o'n i'n gorfod dod i nabod y perchenwyr newydd sy'n byw yn Mabws, a gorfod, os mae'n bosib o gwbl, cael ffrind allan ohonyn nhw a cael mynd drwy y tŷ. Nawr, roedd llawer o bobl yn dweud, gosh, pobl yn Mabws, Plas Mabws, maen nhw'n private iawn. Anodd iawn i gael mynediad mewn i Mabws. Ond, fel cyn athrawes drama, roedd wedi dipyn bach o ffeis arna i. Ti'n gofod os ti'n dysgu plant hŷn a os ti'n dysgu drama. Ac o'n i'n meddwl, well, nothing ventured, nothing gained. Na i trio. A dwi wedi troi fyny gyda botel o win. Wastad yn syniad da, whisky yn well hyd yn oed, ond botel o win, a cerdyn nadolig. A rhyw prynhawn, rewllyd a glir, jyst cyn nadolig yn 2018. Rwy gyrru fyny, parcio car a dod allan. A pwy oedd yn dod i gwrdd â fi, ond Ed wyddi, sef perchenwr newydd Plas Mabws. A dwedodd e yn y lle cyntaf, dwi'n credu dyn o'r Midlands yw e. Peth cyntaf dwedodd e i fi, who are you and what are you doing here? Wel, 2 awr a hanner wedyn, o'n i ac Eddie dal yn sefyll yn y iard, yn dioddef o frostbite, y 2 ohonyn ni, ond methu stopio clebran. Roedd Eddie, oedd e'n dod ar draws, falle yn y lle cyntaf, fel person private iawn, roedd e gyda diddordeb mawr yn Plas Mabws. Ac i gymryd ofal ohono fe, ac i ffindio mas mwy amdano fe. A wrth gwrs, o'n i wrth y modd cael gafael ar dyn bonheddig newydd, Plas Mabws, ac yn siarad gyda fe. Byddai'n dweud wrthoch chi be mae Mabws fel, a dwi wedi bod â cwpl o deithiau o gwmpas y tŷ, a wrth gwrs mae'r daith o gwmpas Mabws mewn i bob stafell yn cymryd dros awr a hanner, a dwi wedi bod 2 waith, a byddai'n dod at hwn yn hwyrach. Slide newydd, please. Dwi'n teimlo fel y boi yn cyfnod Covid. New slide, please. New slide, please. So dyna'r Nanteos o'r pellter. A fel chi'n gallu gweld,
Mae yna debygrwydd rhwngddyn nhw, oes. I weld y tŷ mawr yn ei gyd-destun fel na, yn dramatig a romantaidd fel ni wedi dweud. Ond, ar ôl treulio dros 15 mlynedd yn gwneud ymchwil mewn i'r byd a bihafio yn boneddigion ar gyfer y nofelau Nanteos, dwi efo barn hollol newydd. Nid romantaidd ydy rain, maen nhw'n pencadlys. Pencadlys busnes. Dyna beth ydyn nhw. Dwi'n gweld fan hyn, rhyw golwg hardd iawn, hyd yn oed yn hudol. Ond i mi, dyna'r pencadlais busnes genedlaethol. Hyd yn oed yn fusnes rhwng-wladol ar adegau. A mae'r tai yma, dyma'r symbol o rwydwaith o ddiddordebau cyllidol oedd yn bodoli dros Ceredigion, a dwi'n galw fe Ceredigion achos dyna beth oedd iddyn nhw ar y pryd, yr enw, hyd at yr 20fed ganrif. Fel pob pencadlys busnes nawr, roedd tai y boneddigion wedi cael eu creu i fod yn afaelgar, i roi hyder i fuddsodwyr y teuluoedd a chefnogwyr ac i greu ofn i unrhyw gelyn. Roedd tai fel Trawsgoed, Gewgerddon a Nanteos, the big three dwi'n galw nhw, yn gogledd Ceredigion wrth gwrs, fel pre-cop mewn we enfawr sy'n ymestyn dros yr ardal a hyd yn oed allan o'r ardal hyn. Roedd stadau mawr Ceredigion efo eiddo yn Llundain ac ardaloedd eraill yn Lloegr, heb sôn am siroedd eraill yng Nghymru. Erbyn diwedd y 19fed ganrif ac yr actiau enclosure, rhwng y stadau mawr, tir y goron a'r stadau llai o faint fel Mabws, roedd Ceredigion yn tagu mewn rhwyd. Roedd y stadau mawr a llai yn gweithio efo'i gilydd i redeg beth oedd yn cael ei galw the Wild West of Wales ar y pryd. Yn cefnogi ei gilydd mewn etholiadau, priodi mewn ei gilydd, a hefyd drwy redeg y systemau gyfreithlon a gweinyddol. Slide 3, os gwelwch yn dda. Nawr, os ni'n edrych ar hyn, mae'n edrych yn quaint a cute. Ond ffoto yw e. Felly mae hwnna'n hwyr iawn yn y 4edd ganrif ar 15, mae hyd yn oed ar ddechrau yr 20fed ganrif. Dyna lle oedd ein mamau a tadau ni yn byw ar y pryd. So ni wedi mynd o edrych ar Mabws, edrych ar Nanteos, oedd yn bodoli just fel na yn 1750, a ni'n mynd ymlaen nid just ganrif, ond ganrif a hanner, a mae pobl eraill, Ceredigion, ein tadau a mamau ni falle, neu falle mae yna rhywun sy'n etifeddu o Nanteos a Mabws a Gewgerddon a Trawsgoed fan hyn. Dwi'n advisio chi i gadw yn dawel os bo chi. Ni'n byw fan hyn, gyda mwd ar y llawr, gyda dim gwydyr yn y ffenest. Siŵr o fod bydd hi'n 40 neu 50. Llawer ifancach na ni, ond mae hi'n edrych fel rhywun o 100 oed. So dyna contrast o flaen a'n llygaid ni. Felly, sut ti'n mynd te fel teulu? O hyn i fod yn dyn bonheddig ac i cael stad o 30,000 o erw. Wel, bod y manylion yn gallu bod yn wahanol, enghraifft, mae un teulu bu a chwarel llech, y llall yn fwy'n gloddio,
Mae na ffatrwm, a heno, drwy edrych ar ein ystad lleol, Mabws, ni'n gallu dod o hyd i rai reolau dros ei llwyddiant. Y mae llawer o stadau mawr yn Ceredigion mewn dwylo teuluoedd oedd yn bwysig nôl yn y ganol oesoedd, a wedi llwyddo para drwy dyddiau anodd o Ein Glyndŵr a'r ddef uno Harri yr Wythfed. Un enghraifft yw, yn ôl Evelyn Lewis o Llanllir yn ei lyfr Out with the Cambrians, mae fe'n dweud bod y Lloyds of Mabws yn mynd nôl i Rodri Mawr o Merfyn Frych, oedd yn arfer bod King of Wales. Nawr, dwi ddim yn siŵr pa mor wir yw hyn, ond mae'n ymddangos pa mor hir bod pŵer wedi mynd nôl yn y teuluoedd. A wrth gwrs, llwyd roedden nhw yn wreiddiol yn troi yn Lloyd. Powells, na, a Powell. Felly, ni'n gallu weld y pŵer yn ymestyn nôl reit i'r ganol oesoedd. Roedd priodi yn fusnes iddynt, wrth gwrs, a phriodi aires o'r stad heb un etifedd gwryw yn wobr cyntaf, a ffordd sicr o dynnu'r stad newydd mewn i'ch eiddo chi. Roedd teulu y Lloyds yn dyddio nôl cyn yr oes Tuduriaid, nid i gweld. Mae'n debyg bod hen Mabws a wedyn ystrad teilo oedd eu cartref wreiddiol. Mae arcaif diddorol dros ben o ddogfennau Mabws yn y llyfrgell genedlaethol wrth gwrs. Roedd llawn troli da fi tro diwetha, esi yna, ond y ddogfen henna oedd un am John Lloyd o Fabws ac Elizabeth a'i wraig yn rhoi tir i ei mab David yn 1689. Dim ond chwater o'r casgliad ydw i wedi mynd drwy hyd yn hyn, ond mae wedi ffurfio llun diddorol dros ben. Yna, chi'n gallu gweld y hysl o redeg yr ystadau. Ti'n gallu weld ambell ewyllus, llyfrau cyllid, talu allan am bethau fel shop goods, lime, the smith, the carpenter, tithes, clothing, newspapers, material, timber, a carrier. Pob peth yn Saesneg wrth gwrs. Mae yna ambell bil o'r Black Lion yn Llambed. Llawer o bills o Black Lion yn Llambed i ddweud y gwir, am win, liquor, food and a chase. A roedd e'n diddorol i weld roedd y bwyd llawer tsepach na'r liquor mae nhw wedi bod yn yfed. Chi'n gallu gweld yr arian yn dod mewn hefyd, mewn ffurf rent i'r stad. Arian oddi wrth redeg ffair, enghraifft yn Ystrad Meirig, llosgi calch, benthyg arian i bobl, and y llwg yn tax deducted. Mae'n rili diddorol. Roedd gyda nhw melynydd, tir a swyddi yn y byddin, yn y gyfraith, a hefyd y rwydwaith swyddogol, nid jyst yn Cardiganshire, ond dros Prydain Fawr. Mae'r tir yn cael ei prynu a gwerthu, a llwg yn cael ei chargio. Ni'n gallu gweld ambell i forgais, ewyllus, ymddiriedolaeth, a hyd yn oed y Mabws Dairy Book o 1850. Mae yna rai ddogfennau ar felym, enghraifft yr un efo llofnod James Lloyd, rhyw cymeriad pwysig i mi. Mae amser twrchu o gwmpas yn y bocsys Mabws mor gyffrous, a dwi'n mynd nôl. Dwi'n mynd i cyrraedd y gwaelod cyn i fi farw. Erbyn 1613, roedd teulu Lloyd wedi symud i fyw ar y safle mewn tŷ sydd wedi cael ei disgrifio fel y Plas, Mabws Fawr. Erbyn 1723, roedd Richard Lloyd o New Mabws, felly i wneud wahaniaeth rhwng yna a Mabws Hen, yn briod i letys,
merch Edward Games o Dre Gaer, Breconshire, ac yn byw mewn tŷ Carreg Llwyd. Roedd yn MP o Ceredigion ar y pryd. Ond, yn 1750, doedd dim mab i etifeddu, hunllef pur rhywun o'r teuluoedd mawr ar y pryd. A dyma lle mae teulu arall Lloyd o ffos y bleiddiaid ger lledrod swydd ffynnon yn dod mewn i'r stori Mabws. Roedd James Lloyd o ffos y bleiddiaid o'r teulu sy'n dyddio nôl i Owain Gwynedd drwy Cadwyn Gwrach o Garog yn plwyf Llandeinio. Jacobites oeddent. Roedd y teulu yn bwysig iawn yn y cyfnod James yr Ail, efo Captain David Lloyd yn y Navy a Groom of the Bedchamber i'r brenin. Roedd Macaulay yn sôn amdano yn ei lyfr The History of England. Roedd brawd arall yn page i James yr Ail. Just tybed pa mor bell base'r teulu Lloyd yn mynd os oedd y Jacobites wedi ennill. Un o'r deulu arall oedd yn byw yn Lloegr wedi cael ei peintio gan Joshua Reynolds. Roedd Vaughan Lloyd wedi enni yn 1736 wedi ymuno ar Royal Artillery yn bresennol yn y Siege of Gibraltar a syrfio yn y West Indies. Roedd e'n comandant o'r garrison at Woolwich a wedi cael ei wneud yn gadfridog llawn erbyn y diwedd. Nawr, os chi'n mynd i ffos y bleiddiaid, mae dal yna ar y map. Dwi wedi snico mewn hefyd i ffos y bleiddiaid, ond o'n i ddim yn digon cheeky i nocio ar y drws fel yn Mabws. Ond os chi'n mynd yna nawr, dim ond fferm yw e. Mae'n edrych yn humble. Byddech chi ddim yn meddwl bod gadfridog yn dod allan o fanna, bod page a captain y Navy, page i brenin yn dod allan o fanna. Ond maen nhw wedi. Drwy priodas, roedd gan y teulu eiddo yn Antigua. Dyna pam dwi'n dweud bod stadau mawr fel yna yn busnes rhwng wladol. Wrth gwrs, y busnes roedden nhw'n wneud yn Antigua yn busnes budur a greulon. Ni'n gwybod beth yw e. So, roedden nhw gyda'r bysedd hir iawn sy'n creu rwydwaith dros y byd. Ar yr un adeg a fan hyn, yn Nanteos, mae nhw wedi colli un o'r feibion yn Nanteos. Mae wedi marw yn De Africa yn gwneud gwaith, siwr o fod, am yr East India Company, neu rhyw cwmni fel yna oedd yn opereiddio yn De Africa. Dyw e ddim wedi dod nôl. Ac yn yr 11th ganrif ar 15, mae'r teulu Lloyds o ffos y bleiddiaid wedi priodi mewn i'r teulu Gogerddan. Bod James oedd yr un olaf i fyw yna yn ffos y bleiddiaid, roedd y tŷ wedi aros efo'r Lloyds tan 1888 wedi cael ei rentu allan, pan mae wedi cael ei gwerthu i drawscoed. Cafodd James Lloyd ei eni 1721, a roedd e'n gŵr newydd i Anna Maria o Plas Mabws. Roedd James yn twrni, wedi mynd i Harrow ac yn syrfio fel JP, Justice of the Peace, wrth gwrs, ac yn actio fel ail i'r llys Great Sessions y Circuit Carmarthen. Roedd llythrau o'r pedwerydd arglwydd Lisbon o drawsgoed o'r 1760 i James Lloyd, a mae rhain i fi yn dangos pa mor bwysig oedd cefnogaeth y stadiau llai o faint i'r llun mawr gwleddyddol yng Ceredigion. Y mae Wilmot Vaughan yn gofyn am gymorth James yn yr etholiadau sy'n dod i fyny. Ond,
Nid just self-serving and feather your own nest oedd rydwaith y Boneddigion. Roedd James yn ffrind o Edward Richard, a rhwng 1757 a 1774, roedd Viscount Lisbon, William Powell of Nanteos, Thomas Hughes o Hendrefelyn a James Lloyd wedi gweithio efo'r Esgob Dewi Sant a Edward Richards i sefydlu ysgol gramadeg enwog yn Ystrad Meirig. Yn ôl y sôn, roedd myfyrwyr gyna yn lodio yn ffos y bleiddiaid. Roedd llawer ohonyn nhw yn gweithio gyda gilydd yn ystod yr enwog Ceredigion Lead Wars. Lewis Morris, gorenwog Wicked Sir Herbert Lloyd o Peterwell, oedd yn ddau ffigur enwog iawn erbyn hyn. Dyna'r un o themau mawr sy'n cael ei delio efo The Shadow of Nanteos. Wedi cael ei seilio ar hanes y teulu wrth gwrs, a roedd teulu Thomas Powell a wedyn ei frawd sydd wedi etifeddu Reverend William Powell, right mewn ganol beth oeddwn ni'n galw the Ceredigion, Lead Wars. Roedd Lewis Morris yn actio ar rhan y coron, o Dan George yr ail wrth gwrs, dros y safleoedd mwyn gloddio. I brofi roedd y tir cyfwythog yna yn perthyn i'r coron yn hytrach na'r boneddigion lleol. Yn y 50au, roedd pethau rhwng y ddau ochr wedi gweithygu i'r pwynt lle mae Sir Herbert Lloyd, efo William Powell of Nanteos, yn arestio Lewis Morris a'i thaflu mewn cachar. Roedd achos yn ei erbyn nhw yn Llundain. Roedd achos yn erbyn nhw yn Llundain wedyn. Pwnc dwi'n darganfod yn llyfr cyntaf Nanteos, The Shadow of Nanteos. A be dwi wedi wneud yw defnyddio trip yn yr ail llyfr Nanteos, The Dipping Pool. Dwi wedi defnyddio fy ymchwiliad mewn I Mabws erbyn hyn, erbyn I fi cyhoeddi yr ail un yn 2020. A dwi wedi cael pennod lle mae Mary Frederick, Mary Powell, ac oedd hi ar ôl priodi, a Thomas Powell a'i gŵr yn mynd I Mabws ar gyfer llongyfarchu James ac Anna Maria ar y tŷ newydd ac ar gyfer canfasio am yr etholiad. A dwi gyda nhw yn y coach yn dod drwy Llanrystyd, yn weld y paupers yn Llanrystyd gyda pauper badges. Ti'n gofod gael pauper badge os ti'n pauper. Diolch I Dduw ni ddim yn gofod wisgo un nawr. A wedyn maen nhw'n mynd lan at Mabws, a beth oedd Mabws yn edrych fel. A dwi'n defnyddio y tensiwn dwi wedi darganfod drwy darllen llythyrau rhwng y boneddigion I grau y tensiwn rhwng James a Thomas Powell o Nanteos. Thomas Powell yn gofyn am gymorth, ond na, James yn y poced trawsgoed. A just fel roedd Lloyd o ffos y bleiddiaid yn cael arian oddi'r stad Anna Maria o Mabws I newid tŷ Mabws, so bod Mary Frederick, roedd hi'n wyres i'r maer o Llundain, hi wedi dod â llawer o arian i'r teulu Powelliaid yn y 50au, yn y 19fed ganrif, a dyna'r arian sydd wedi adeiladu Plas Nanteos ni'n gweld heddiw. Roedd y tŷ sydd wedi cyfrestru, slide arall please. Dyna ffos y bleiddiaid. Sori, dwi wedi. Ond pwy sy'n gallu dychmygu bod y holl bobl pwysig y Goran, nid jyst yng Nghymru, dros Prydain Fawr, yn dod o'r
rhyw fenyw lan stair yna. Anhygoel ydy e. Slide nesaf, please. A dyna Mabws ni'n siarad am heddiw, a dyw e ddim wedi newid llawer o tu allan. A dyna beth oedd Mabws fel yn y 19fed ganrif, pan o'n i'n sgwennu fy llyfrau a pan oedd pobl o Nanteos yn mynd i galw ar James a Anna Maria yn ei tŷ wedi cael ei ailadrodd, really, ond maen ni wedi cadw llawer o'r hen dyn i mynd i ffindio mas mwy am hwn mewn munud, ond wedi creu tŷ sy'n debyg yn union fel yna. Great. Slide nesaf, please. OK, so yn y 60au, roedd Mabws, diolch i Dduw, wedi cael ei cyfrestru, a mae'n gradd 2. Mae Nanteos yn gradd 1. A os chi'n meddwl bod y Tower of London yw gradd 1, mae Nanteos yn rhywbeth really bwysig. Ond hyd yn oed Mabws yn gradd 2. A dwi eisiau darllen allan i chi cwpl o bethau o'r listing. Mabws is a late 17th century house, including a staircase, probably built for Richard Lloyd, sheriff in 1693. The late 17th century house can be discerned by the first and ground floor window openings to east and north, and the buttressed north wall may be older. Mae'n enfawr. A date stone of 1632 is said to exist. The plan of the original house is uncertain, but a roughly square house facing east with spine wall chimneys seems likely and is typical of the late 18th century. It was home of the Lloyd family of Ystrad Taylor and Mabws from the 17th century, passing to the Lloyds of Forsybleiddiaid in 1750. It was sold out of the family to an A.G. Begbie in 1885 and restored by the Gunton family after 1949. Very important is the stairs that runs through the middle of it. Mae'n odd iawn y stair. Dwi'n mynd i dangos i chi lluniau o tu fewn i'n Nanteos mewn munud. A mae'r stair yn impresif iawn yn Nanteos, a llawer mwy debygol o'r fath o stair ti weld yn y 19fed ganrif. Ond maen nhw wedi cadw y hen stair yn Mabws. A mae'r stair just fel scaffolding sy'n mynd i fyny ac i fyny ac i fyny mewn ganol y tŷ. A mae'n un o resymau coederw a wedi cael ei wneud allan ohono fe. Dyna'r stair sy'n hyd yn oed mwy bwysig na gweddill y tŷ i cael listing fel gradd 2 ar y tŷ. The Grade 2 listing is for its architectural interest as an important 17th to 18th century country house, with very good surviving internal detail of both main building periods. Such a complete house is extremely rare in West Wales. A dwi hefyd wedi dod o hyd i'r listing yn Burke's Visitation of Seats o 1858. A mae Burke yn siarad fel na am Mabws. It's an English manor house built of blue stone and standing on high ground, of large size and exceedingly commodious. Up the centre of the building runs a spacious staircase of handsome carved oak, and most of the rooms are floored with the same material. Wel nawr, mae yna carped drwchus a glân fel new pin yn mynd right drwy y tŷ. Lliw hufen yw y carped yn Mabws. Wel, roedd e'n lliw hufen pan esi yna 5 mlynedd yn ôl. A mae bob stafell yn cael yr un carped. Beth oedd y carped yn costio? Os mae'n cymryd awr a hanner i mynd drwy y tŷ. Dychmyga hwn. Dwi wedi talu am fy stafell bach yn Tyddyn yr Os. Dwi wedi bron 1000 o bunnoedd. Anhygoel. Gyda'r 4edd ganrif ar 15, roedd y teulu Lloyds o Mabws wir wedi symud i fyny. Slide nesaf, please.
Roedd 4 plentyn, da Maria a James, y pobl dwi'n sgwennu am, 4 mab ac 1 merch. 1 mab wedi marw yn ifanc, ond drwy'r gweddill roedd Dale Castle Sir Benfro, dal heddiw yn gartre private, wedi dod mewn i'r teulu. Hefyd, drwy etifeddiau, slide nesaf please, rhywle o'r enw Penter Park, erbyn nawr rhyw luxury llety gwyliau, Sir Benfro wedi dod i'r teulu, drwy priodas ac etifeddiaeth. Drwy y mab hun, daeth Dale Castle, na i di mynd nôl un, please, Dale Castle, i ymuno ar stad Mabws, a roedd pobl yn cymryd yr enw Allen. Roedden nhw'n galw eu hunain the Lloyd Allens. The Lloyd Allens of Mabws and Dale Castle. James Lloyd, un o feibion iangaf, wedi cymryd yr enw Lloyd Phillips wrth etifeddu Penter Park. Na i di mynd nôl un, please. Okay. Ar ôl priodi Eleanor Allen o Dale Castle, John Lloyd wedi cael ei rôl fel High Sheriff of Pembrokeshire yn 1785 ac o Ceredigion yn 1816. Roedd ei motto, ar ddiw y gyd. Roedd y gwerthu a phrynu yn dibaid yn ystod 4th ganrif a 15, yn enwedig cyfnod etifeddiaeth yn newydd genhedlaeth. Un nesaf, please, Jem. Okay. A dyna poster seil sy ar y wal yn Mabws. Hyd yn hyn. Mae'n anodd i gweld. Dwi'n gwybod chi gyda'r poster seil arall yn eich llyfr bod chi wedi creu ar gyfer yr ardal Llandeinio a Llanrystyd. Chi gyda'r un o 1918 dwi'n credu, ond dyna'r un gynhyrach. Jem, na i di darllen allan, be mae'n dweud I ni, please. That articulates and condition of sale, freehold estate of the late John Lloyd, Dale Castle, in the county of Pembroke, Esquire, deceased, called the Mabws, or supplied the Irish estates, in the several parishes of Llansanfraid, Llanrystyd, Lledrod, Ystrad Meirig, Gwnnws and Caron, in the county of Cardigan, which will be sold by auction at the Starring in the town of Lampeter. A wedyn, mae'n y dyddiad, sydd mae'n on Saturday, 29th day of November, 1823, ond mae'n rhywbeth cross yr arse ac mae'n died. On Monday, the 5th day of July, 1824. Diolch yn fawr. A beth oedd yn y seil? Beth oedd yn cael ei cynnwys yn y seil? Wel, chi'n gallu prynu lime kilns, an old mine near Llanrystyd, a working grain grist mill, ger Llanrystyd, sand and seaweed for fertiliser, cymaint a chi moyn, chi gyda hawliau, nid y ffermydd bach, chi gyda hawliau I casglu y gwymon, chi gyda hawliau I casglu tywod o'r traeth yn Llanrystyd, ffermydd, a permission to hold a fair in Ystrad Meirig a chargio bobl I roi ystondinau I fyny. Dim ond rhan o bethau I gyd bod chi'n gallu prynu os chi'n prynu ar yr adeg yna. A right mewn i'r 4th ganrif a'r 15, bod y teulu nawr yn perchyn pethau yn bob man, pethau llawer mwy grand mewn ffordd na Mabws, os chi'n edrych ar Dale Castle a lefydd fel yna. Roedd Mabws pobl Mabws dal yn bwysig iawn i'r bwyd, i'r bywyd yn Llanrystyd. Edrych ar slide 10 sy'n dod I fyny. Nawr dyna plac sy'n ar y wal yn eglwys Llanrystyd nawr. Bod eglwys Llanrystyd wedi cael ei newid yn gyfan gwbl yn y 4th ganrif a'r 15,
Mae yna plac ar y wal fan hyn. A mae'r plac yn mynd gyda'r llun nesaf, please, slide nesaf, gyda roddiad o'r teulu o'r ffenest yma. So pan ni'n eistedd dros y Nadolig a pethau, ni'n eistedd yn y cynulleidfa, yn yr eglwys yn Llanrystyd, pan ni'n edrych i fyny at yr allor, tu ôl yr allor, dyna ffenest sydd wedi cael ei roi gan teulu Mabws i gofio dyn o'r teulu Lloyd sydd wedi marw yn y 4yd ganrif ar 15. Ti dal yn gallu gweld y cysylltiad pwysig hefyd. Y cysylltiad milwrol bwysig hefyd yn teulu Lloyds. Roedd James Lloyd Phillips, mab i Anna Maria a James, bod ni wedi sôn am yn gynharach, yn reoli yr 86 Regiment yn ystod y Egyptian Campaign yn 1811. Yn arwain y regiment dros yr anajalwch o Suez i Cairo. Farwodd yn Mabws yn 1837 ar 75 oed. So, mynd o Cairo i Suez ddim wedi gwneud unrhyw ddrwg iddo fe, ie? Really, os mae wedi cyrraedd 75 yn yr adeg ni. Hefyd, roedd yr hen we pre-cop dal yn bodoli right mewn i'r ganrif yna. Slide nesaf, please, Jem. So dyna llun o W.T.R. Powell o Nanteos, tad i'r gorenwog George Powell, bod pawb yn ffindio'n diddorol iawn. A fi farwodd Colonel Powell yn 1878. Ond wrth gwrs dal rhan o rwydwaith bwysig y boneddigion ar y pryd. Achos, fel mae'n dweud yn The Aberystwyth Observer o 1878, the funeral cortege was met by the officers of the Ceredigion militia, including Sir Price of Gogerddon, wrth gwrs, and Colonel Lloyd Phillips of Mabws. Pobl yn gofyn i fi, llawer, oedden nhw yn siarad Cymraeg erbyn hyn, y boneddigion. A mae hwnna'n cwestiwn really dda. Roedd y sefyllfa yn un gymleth iawn. Bod nhw yn yr haen cymdeithas fel na, i gyd ohonyn nhw yn mynd i ysgolion yn Lloegr, fel Eton a Harrow, a wedyn mynd i Rhydychen a Caergrawnt, a wedyn i'r Byddin, yr Eglwys, neu i'r Gyfraith. Mae yna bach o dystiolaeth oedd rai ohonyn nhw gallu darllen a siarad Cymraeg. Doedd W.T.R. Powell, tad i'r gorenwg George Powell o Nanteos, wyt ti'n gallu mynd ymlaen i un, please? Erbyn nawr, mae'n gwerthu cardiau post a engravings o eisedd yn Nanteos. Doedd W.T.R. Powell ddim yn gallu defnyddio Cymraeg, roedd Sir Price o Gogerddon, sydd wedi marw yn 1916, yn gallu siarad Cymraeg, a roedd e'n prawd i wneud e hefyd. Nôl yn 1730, roedd Richard Lloyd o Mabws yn subscribio i'r Laws of Hywel Dda, sydd wedi cael ei sgwennu dim ond yn Lladin a Chymraeg. Ond dydy hynny ddim yn dystiolaeth oedd yn siarad Cymraeg, ydy, achos falle roedd e'n darllen yn Lladin ar ôl gael addysg oedd ar gael ar y pryd. Yn ei lyfr, Out with the Cambrians, sydd wedi gael ei cyhoeddi yn 1933, mae Evelyn Lewis yn dweud bod Mr Lloyd Phillips oedd yn cael ei eni yn Mabws
yn gallu siarad Cymraeg. Ond o'n i methu ffindio allan beth oedd y dystiolaeth tu ôl y claim yma. Yn 1911, roedd canran o 93 yn gallu siarad Cymraeg yn Ceredigion. Daro, dwi'n dymuno oedd e fel na, y ddyddiau yma. Efo 50 o rain, 50.4 o rain, yn cyfathrebu dim ond yn y Gymraeg. Slide 14, please. Reit, a dyna'r poster sydd gyda chi yn y llyfr Llandeiniol a Llanrystyd. Ond roedd pethau yn dechrau newid tuag at diwedd y ganrif hon. Erbyn 1839, yn ôl y taith schedule, roedd y stad Mabws rhyw 2,682 o erw, efo rental o 1,561 pint. Ond erbyn y seil yma, yn Aberystwyth, yn 1918, roedd dim ond 1,000 o erw ar ôl. Mynd o 2,682 i dim ond 1,000. Waith byth, erbyn gafodd ei werthu allan o'r teulu, i'r teulu gyntaf yn 1949, roedd dim ond 50 erw yn bodoli. So beth sydd wedi digwydd, tybed? Wel, wrth gwrs mae'n bosib gyda llawer o eiddo yn bob man, felly roedd y teuluoedd jyst yn penderfynu, reit, awn ni mynd i'r de, awn ni symud i Loegr, awn ni symud i'r dwyrain Cymru yn lle. Ond, roedd annuities, trethu, cyfrifoldebau fel am y ffyrdd, pontydd, heddlu ac addysg yn dechrau taro yn astyd ar perchenwyr tir yn hwyr yn y 4edd ganrif ar 15. Ar yr un amser, roedd prisiau am rent, anifeiliaid a tir wedi gweithygu i gymharu efo'r costiau. A ni'n batlo gyda'r un demons nawr ydyn ni. Ond, dwi'n credu bod y Settled Land Act o 1882 wedi galluogi perchenwyr tir gwerthu ei eiddo hyd yn oed os efo annuities dal yn bodoli ar y tir a buddsoddi mewn stocs yn lle. Dwi'n credu roedd yr act yma yn bwysig iawn i bobl. Roedden nhw'n cael yn ôl y gyfraith, cael gwerthu hyd yn oed os maen nhw gyda annuities i dalu rhyw feddw fan hyn a rhyw ferch sydd ddim wedi priodi fan draw. A wedyn maen nhw'n gallu gwerthu y tir ac yr eiddo a buddsoddi mewn i stocs. Rhwng 1870 a 1930, felly 60 mlynedd, Trawscoed, the mighty Trawscoed, Lord Lisbon, wedi colli 17,000 erw. Gogerddon yn yr un 60 mlynedd wedi colli 1,900 erw. A Nanteos wedi colli 4,336 erw. Y mae llyfr The Lost Houses of Wales gan T. Lloyd yn siartio'r dirywiad. Roedd y cost o etholiadau a swyddi swyddogol yn cnoi yn dyn hefyd ar y hen teuluoedd grand. Slide 5, please, Jem. Right, dyna llun modern gyda'n car yn y corner. Pwy sy'n nabod hyn? Lle mae o? Gogerddon, ie. So, diolch beth, mae dal yn bodoli ydy e. Ond, mae mewn cyflwr wael iawn. Pobl sydd wedi bod yn yfalu amdano fe,
ddim wedi gwneud job yn dda o gwbl. Ond o leia, mae dal yn bodoli. Dwi'n credu roedd cael ffyrdd well a reil ffordd yn helpu cyflymu'r effeithiau hefyd. Gweithwyr yn gallu symud i gael gwell cyflog wrth gwrs, a mae'r stranglehold bod y boneddigion wedi cael ar y sir ddim yn bosib mwy. Roedd absenoldeb y perchenwyr wedi bod yn broblem am genhedloedd yn myst y teuluoedd yma, a llawer ohonynt erbyn nawr wedi symud i fyw i ei eiddo yn y dre neu dwyrain Cymru neu yn Lloegr. Gyda aigr a cludiant hawdd, roedd cystadleuaeth am bob peth, o plwm, haian, llech, bwyd, yn dod nid yn unig o Brydain Fawr mwy, ond oddi wrth Ewrop, America, hyd yn oed Awstralia, wrth i ni nesau at yr 20fed ganrif. Go'r gwario i gadw lan appearances wedi costio'r dosbarth yna llawer hefyd. Hugh Charles Jones yn siartio y ddyddiau ola Golgerddon efo Sir Lewis a Lady Price. Mae traethawd hyfryd yna yn y llyfr Historic Ceredigion Homes and Their Families gan y Frances Jones Archives. Dwi'n llogi chi i edrych ar y traethawd yma, achos mae'n sôn am y bywyd yn Gogerddon sydd wedi para drwy yr ail ryfel y byd mewn i'r 50au yn Ceredigion. A mae'n mor moving, mor emotional i weld Lady Price yn hela, i weld nhw rhoi partïon, i roi nhw chwarae o'r offerennau a mynd o gwmpas ar eu cyffyle. Ond i wybod 50au yw e, a dyna ddyddiau ola sydd wedi cael ei dinistrio am byth erbyn hyn. Death duties, cost o lafur ar ôl y ryfel cyntaf y byd, ac wrth gwrs colled dynion o'r dosbarth hyn oedd ar blaen milwyr wrth gwrs yn yr ryfel cyntaf, gyda dim ond pistol yn y holster. Sefyll yna, edrych yn amlwg, dewch boys, dewch i dilyn fi dros no man's land. Right? A llawer iawn ohonyn nhw, canran enfawr ohonyn nhw, wedi cael eu colli i'r teuluoedd yn y haen yna dros Prydain Fawr. Un o'r rhain wrth gwrs yn enwog sydd wedi cael eu colli oedd yn y dyddiau ola y ryfel cyntaf y byd. Y dyn ola, y dyn ifanc, etifedd ola, Nanteos, wedi cael ei lladd, ac yn ôl y sôn mae telegram wedi cyrraedd gyda'r teulu wrth i nhw partïo ar y lawnt i ddathlu gyda'r tenantiaid diwedd y ryfel cyntaf y byd. So mae hwnna wedi rhoi hwylyn yn coffin, siŵr o fod. Ond roedd Gogerddon, Nanteos a Trawsgoed yn hercian ymlaen i'r 50au. Dal yn redig partïau hela, enghraifft, ar dydd Gwyl Steffan. Dwi'n nabod rhywun, mae hi'n yn anffodus, mae hi newydd wedi marw, Joy Neil o Eglwys Fach o Glandyfi. Dyn rhywun yn nabod Joy Neil. Joy Pew oedd hi cyn priodi, a perthyn i'r Pewiaid yn Glandyfi. A hyd i dod ata i, hyd i dod i ryw darlleniad, o'n i'n arwyddo fy llyfrau a roi darlleniad, a hyd i dod i fyny, prynu tocyn yn Nanteos i ddod i'r digwyddiad, hyd i dod i fyny i fi a dweud, dwi'n cofio Nanteos yn y 50au. O'n i'n ferch fach, ac o'n i'n marchogaeth y pony bach o'r Glandyfi i Nanteos i hela ar bore dydd San Steffan. A wedyn dwi'n gallu cofio y holl gwledd hyfryd oedd yn bodoli ar ôl yr helfa. A dwi wedi bod mor lwcus rili i gael testimony
syth o'r geg rhywun oedd yna yn y dyddiau ola grand o Nanteos. A wrth gwrs, yn y 50au, yn y 30au, mae'r dyn Powell ola wedi marw, a roedd ei weddw yn para trwy 40au mewn i'r 50au, a wedyn gyda hi roedd Nanteos wedi mynd allan o'r teulu Poweliaid i'r etifedd bell iawn yn y teulu. Myrrhylys, dwi'n credu. Wedyn o Myrrhylys wedyn allan o'r teulu yn gyfan gwbl. Ond, doedd lefydd fel Derry Ormond, mynd ymlaen, please, Jem. Dyna Derry Ormond. A mae yna llyfr am Derry Ormond, fel mae yna llyfr o Peterwell, wedi cael ei dymchwel yn y 50au. Mae yna llyfr am Hafod, wrth gwrs, Peacocks in Paradise. Mae hwnna wedi cael ei chwythu i fyny, dwi'n credu, yn y 50au. 50au, 60au, pobl ddim yn gallu gweld y werth y lefydd fel yna, a roedden nhw yn chwythu nhw i fyny, neu gadael iddyn nhw cwmpo mewn adfeilion. Un nesaf, please. O Derry Ormond nawr, dim ond y tŵr, dim ond y ffoledd sydd wedi cael ei creu fel work creation scheme yn bodoli i ymddangos pa mor grand oedd y tŷ yna just ar bwys Llambed. Hafod a Peterwell wedi diflannu, a rai fel Trawsgoed yn bodoli fel fflatiau private, sydd dal yn grand tu fewn sy'n hyfryd i weld, ond mae nhw nawr mewn fflatiau, efo ystad o bocsys bach yn yr ardd gefn. Un nesaf, please, Jem. OK, dyna Trawsgoed. Mae nhw wedi cadw y lawnt, ond tu ôl hyn, mae yna stad. Ti'n teimlo fel ti'n crwydro o gwmpas yn Gaerdydd neu rhywle, neu Birmingham, neu Sheffield neu rhywle. Mae'n od iawn, ond o leia mae'n bodoli rhyw ffordd. Un nesaf, please. Ac wrth gwrs, dyna ein anwyl Nanteos. A ni'n lwcus gyda Nanteos, hyd yn hyn, hyd at Gwanwyn diwetha beth bynnag, roeddwn ni'n gallu galw mewn, cerdded drwy y gerddi, cerdded drwy y coed, mynd lawr at y llyn, a mynd rhaid drwy y tŷ. Ni'n gallu bwcio teithiau o gwmpas y tŷ. A doedd e ddim yn cymryd awr a hanner fel mynd drwy Mabws. Roedd e'n llawer llai rhyw ffordd mynd drwy Nanteos. Slide nesa, please. So dyna llyn. Dal yn bodoli wrth y draif, ond mae'r draif llawer mwy grand na y draif tuag at Mabws. Ti'n gallu gweld bod Nanteos wedi bod ar haen wahanol na Mabws. Gan y draif, gan yr ardd, gyda wal o'i gwmpasau, ac yr adeiladau sydd dal yn bodoli, adfeilion ohonyn nhw, mae'n dal yn bodoli. Grycha stable pa mor grand oedden nhw. Ac yn ôl y sôn, roedd na'r cerfluniau mawr o'r cyffylau yn sefyll ar y postyn fan hyn. Un arall, please. Dyna stair Nanteos, yn grand ac yn elegant, ac yn dyddiau nôl i'r 19fed ganrif yn ôl y sôn. Un arall, please. A dyna gegin sydd wedi para mewn i heddiw. A beth sy'n rili diddorol yw yn Mabws, mae nhw dal gyda'r fashion beth sy'n diddorol iawn, ond sydd ddim yn cael ei defnyddio, ddim yn cael ei defnyddio fel yn Nanteos wrth gwrs, ond mae dal yn bodoli. Dydyn nhw ddim wedi wneud, dydyn nhw ddim wedi rhoi y carped lawr yn y gegin yna, yn Mabws. Un nesaf, please. Ac mwy na unrhyw peth, mae Nanteos yn enwog am hyn, sef ystafell cerddoriaeth, lle roedd llawer o bobl wedi priodi dros y flynyddoedd.
A mae hwnna'n grade 1 listed, Rococo, maen nhw'n meddwl. A wrth gwrs, ni'n gofod bod yn ddiolchgar i bobl dros y flynyddoedd, pobl Paweliaid a pobl ers hynny, sydd wedi trwsio'r to yn Nanteos, sydd wedi cadw y gwynt ac y glaw allan o'r adeilad. Ar un adeg, dwi'n nabod ffrind mawr i fi, oedd yn sgwatio fel myfyrwr yn y ysgol Aberystwyth yn y 70au, sgwatio, a mae'n sôn am llosgi pren i wneud tân a cadw yn gynnes. Wel, all hwnna wedi mynd ar dan fel na. Ond ni'n lwcus bod e dal yn bodoli. Mae wedi cael wrth gwrs yn y Gwanwyn diwetha 2025. Wedi cael fel gwesti, a dwi'n poeni yn fawr iawn amdano fe. Roedd e wedi cael ei achub gan dyn o'r enw Shane Lipscomb, oedd yn Redig Language Schools, Brit yw e, ond roedd yn Redig Language Schools allan yn y dwyrain pell, o'r enw Shane Language Schools. Dwedodd e i fi, just cyn iddo fe penderfynu gwerthu Nanteos ar y marchnad, Jane, it needs a younger man than I, with better health and deeper pockets. So dwi'n dweud wrthych chi fan hyn heddiw, pwy sydd gyda 1.5 miliwn? Chep, yw e? Mae yn, just meddwl am eich ffermydd. Dwi'n meddwl am tin ros, dim ond tyddyn bach, racks ar y ros. Dwi ddim yn bell iawn, dwi ddim yn hanner pris. Nanteos, 25 erw, llyn. Boiler, sy'n cymryd wood pellets. Stable, busnes. Ond beth sy'n mynd i ddigwydd, dwi'n poeni. Right, un nesaf please, Jen. A wrth gwrs, dyma fi, cyn i fi troi yn llwyd. Yn 2015. A dyna lamsiad Nanteos yn y stafell grand yma, gan llawer o guests. Roedd bach o fizz, a roedd na chef made bonbon a'n canapé. Roedd e absolutely fab. Roedd un hyd yn oed yn fwy o faint wedi cael ei cynllunio ar gyfer yr ail llyfr, The Dipping Pool, ond wrth gwrs mae Covid wedi sboilio y cwbl. A dwi wedi gwahodd 150 person y tro yma, ond yn y diwedd roedd Nanteos yn dweud wrtho i, ti'n gofod wisgo, mae pawb yn gofod wisgo masg, aros i ffwrdd o'i gilydd, dim ond codi i mynd i tŷ bach, does dim alcohol, dim bobl allan o Gymru, a dim ond 30 ohonyn nhw, a ti'n gofod wneud y darlleniad i lamsio dy lyfr, tu ôl perspex screen. Dwedais i, byddai ddim yn dweud be dwedais i, ond just i ddeud, dydy'r lamsiad ddim wedi mynd ymlaen. So, un nesa, please. So, beth sy'n rili diddorol yw, dyna llun o Nanteos, a wrth gwrs roedd symudiad yn celf yn bwysig iawn, pobl yn mynd i weld lefydd fel Hafod. A lefydd fel Nanteos, a weld y tŷ yn ei cyd-destun fel rhywbeth hardd a rhywbeth werth ei beintio. A mae yn Nanteos wedi ysbrydoli llawer o lyfrau. Dyna'r un cyntaf, fel ti'n gallu gweld, Gerald Morgan, rhywun bwysig iawn i fi, achos mae Gerald ac y llyfr ardderchog Nanteos wedi ysbrydoli fi i sgwennu fy nofelau. Roedd e yr un cyntaf llyfr am Nanteos. A dyna'r clawr. Ers i fi sgwennu Nanteos yn 2000, llyfr cyntaf, 2015 a 2020, ni wedi cael hyn, Nanteos, llyfr hynod o ddiddorol, gan, beth yw ei cyfenw hi? Joel, gan Janet Joel,
roedd y teulu yn gweithio am y Pyweliaid dros amser. Hynod o ddiddorol, manylion newydd, nid hanesydd yw Janet, ond mae hi'n passionate iawn am Nanteos, a mae hwnna'n diddorol tu hwnt. Mae dal mewn print. Chi'n gallu prynu y llyfrau I gyd, oni bai am yr un cyntaf, Gerald Morgan, yn y llyfrgell genedlaethol yn Waterstones yn bob man ar y we. Wedyn, ar ôl hyn, un arall. Am The Nanteos Grail, gan John Matthews, Ian Pegler and Fred Steadman Jones. Mae hwnna yn boblogaidd iawn. Mae nhw wedi gwerthu llawer o rain hefyd am Nanteos. Pobl wedi dod I Nanteos o'r Ghost Hunters International yn America. Mae Nanteos yn cael ei nabod dros y byd, eang. Dwi wedi cael fy gwahodd I fynd I America dwywaith ar daith I siarad am fy nofelydd ac I siarad am ac I siarad am Nanteos ei hunan. A pobl sydd wedi darllen y llyfrau allan yn America wedi bwcio mewn i'r gwesti, ond ddim yn digonedd o rifau I achub e. Yr un mwyaf newydd werth darllen hefyd. The Powers of Nanteos, eto gan Gerald Morgan. Mae'n da iawn. So, dwi ddim yn gwybod lle ydw I nawr. Right. Cynhedlaeth, sorry. Just siarad rhwng eich gilydd, neu. Yeah. Dwi wedi rhoi hwnna lawr. A ddim yn gwybod lle ydw I nawr. Beth yw slide nesa, Jen, please? Oh, right, okay. Mae'n gywir, o'n I ar y tyfan. Right, okay, so dyna Mabws nawr. Wel, dyna Mabws 3 mlynedd yn ôl, neu rhywbeth fel yna. Okay, a ti'n dod I fyny at Mabws, lan y draif fan hyn, mae yna coed hyfryd, ond dyw e ddim fel Nanteos, dyw e ddim yn milltir, 2 filltir I gyrraedd Nanteos a pasio lodge a pob peth fel yna. Ti gallu cerdded neu hercian I fyny mewn 5 munud. Ond mae yna llyn ar un ochr a dyna Mabws. A ar ôl cwrdd â Eddie a mynd I ffwrdd dros y Nadolig, o'n I mor lwcus, dwi wedi bod mewn cysylltiad gyda nhw, fel dwedodd e, get back in touch after Christmas, you. All right, I did. Ac o'n I hanner meddwl, byddai'n gweld y llaw fel na. Ond na, roedd e'n mynnu beth oedd e'n neud. Roedd y gwahoddiad dal yna. A mae Ed a Zoe wedi gwahodd fi a roi fi ar daith, sy'n bron wedi lladdu, o gwmpas lan a law, mewn a allan. A mae'n diddorol tu hwnt. Mae na celloedd ar bwys o dan Mabws. So mae na haen tu ôl fan hyn bod ni ddim yn gallu gweld. A mae na haen fwyaf isel. A dyna lle mae'r hen gegin, just fel yr un ni wedi weld yn Nanteos. A dyna'r 2 stafell odd iawn. A roedd Ed yn dweud wrtho I, roedd prisoners used to come here, on the way down to the jail. Ac o'n i'n meddwl, mae'n dweud celwydd, mae'n dweud chwedle I fi. Ond pobl eraill wedi dweud e, ac I ddeud y gwir, yn ystod y celloedd yna, roedd na drws mawr drwchus coederw, a wedyn roedd na bas ar ei benne, a wedyn pan ti'n cael y drws, mae na clwyad ar y drws o tu allan, a wedyn pan ti'n mewn, mae yn teimlo fel cell, nid jyst fel stordi neu rhywbeth fel yna. Pam roi clwyad ar y drws, pam roi bars ar y drws. So dwi ddim wedi ffindio allan y gwirionedd am hwn, ond dwi'n mynnu, dwi eisiau. Nawr, dyn busnes ydi Ed, a dwi'n credu bod Mabws yn ddiogel. Dydy Gogerddon ddim yn ddiogel. Dydy Nanteos ddim yn ddiogel mwy, ond gawn ni gweddio. Ond dwi'n credu bod Mabws yn ddiogel ar hyn y fryd. Achos dyn busnes ydi Ed, yn gwerthu rannau I Land Rovers. A eto, mae Plas Mabws yn cyflogi pobl leol ac yn redeg elusen yn achub anifeiliaid. Llawer o bobl yn gweithio
yn Mabws ar hyn y bryd. Maen nhw'n achub defaid. Mae yna rai defaid yna sy'n ni'n dweud 2 oed. Maen nhw'n rhedeg achub asunod, moch, pob peth. Mae'n diddorol iawn fan hyn, cyffyle. So, pobl wrthi yn gwerthu nhw i'r plasdai, a mae Ed a Zoe wrthi yn prynu nhw nôl. Ac yn ofalu amdano nhw. Ond mae'n gred fan hyn, achos mae'n brysur, mae'n y bywyd yn digwydd o gwmpas y blasdi. Bod nhw yn bobl private, Ed a Zoe, maen nhw hefyd yn chwarae rôl y cyn boneddigion. Maen nhw'n rhoi partïon enfawr a rhoi gwledd i bobl leol sy'n helpu efo'r gwair enghraifft. Dwi wedi bod i sawl partïa yna, a maen nhw'n hael iawn. Roedd gyda nhw cynlluniau am y llyn, y gerddi teres, a wal, a maen nhw yn ceisio dadenu yr ystad drwy prynu nôl rai sydd wedi cael ei gwerthu dros amser. Slide nesaf, please. So, roedd hwnna arfer bod yn tŷ private. Roedd yn tŷ private pan dwi wedi mynd i Mabws am y tro cyntaf yn 2018, ond ers hynny mae wedi bod ar y farchnad. A mae Ed a Zoe wedi codi'r arian, dwi'n credu roedd e'n dros 300,000, rhywbeth fel yna, yn y diwedd, achos mae tir gyda'r tŷ yma, a wedi prynu y tŷ nôl. A dyna'r Plas Mabws fan hyn, a wedyn mae hwnna actually'n cael ei glido ar yr ochr. So maen nhw wedi mynd wrthi a prynu fe nôl, a maen nhw'n mynd ymlaen yn ar y deg i wneud i fyny y hen blasti i fod yn lle grand yn y dyfodol. Dwi wedi bod mor ffodus i gael taith llawn drwy'r tŷ, fel dwedais i, mwy na unwaith. A i ddaid wrth y tŷ, chi'n cerdded mewn a does dim un stafell sy'n grand fel stafelloedd Nanteos. Hyd yn oed ar y llawr, ground floor, does dim un stafell grand iawn. Ond ti'n mynd lan y llawr, a mae yna stafelloedd gwely hyfryd iawn. Ond eto, chi'n mynd i fyny, a mae yna mwy o stafelloedd. Siwr o fod lle roedd y plant yn y hen ddyddiau. A wedyn ti'n mynd i fyny, hyd yn oed eto, o dan y to enfawr. A wedyn mae yna attics a lefydd. Mae'n cyflwr rili dda, mae pob peth yn lan, mae pob peth yn sych, mae pob peth yn gynnes. Mae yna central heating right drwy y tŷ enfawr yna. Os ti'n mynd nôl, Jen, please. Ie, tŷ enfawr yna. Right. Ond roedd e'n teimlo'n cozy yn hytrach na grand. Symud ymlaen, please, Jen. Ac eto. So, dyna'r un o prif stafelloedd yn Mabws. Fel chi'n gallu gweld, mae'n ffito mewn baby grand piano yn hawdd. A bwrdd mawr. Ond dyw e ddim yn wahanol iawn ar tŷ mawr cyffredin, ydy e, really. I feddwl am y pobl ma wedi bod yn MPs a wedi bod yn y byddin a wedi bod yn syrfio James yr Ail, y brenin. A dyna llun o Zoe a Gerald Morgan. Ac i ddeud y gwir, o'n i'n trio seducio Gerald Morgan ar y pryd, mae'n rhaid i fi cyfaddau. Ond mae'n tough nut a dwi ddim wedi llwyddo. Dwi wedi cyflwyno Gerald Morgan i'r wyddies, i Zoe a Ed, a mae nhw wedi gwahodd Gerald i ddod gyda fi am y daith Mabws. Ac roedd y bwriad fi bod Gerald, sydd wedi wneud y llyfr am Nanteos, sydd wedi wneud y llyfr am Drawscoed, yn mynd i gael ei seducio a cael ei ysbrydoli i sgwennu llyfr am Mabws. Ond, yn anffodus, roedd ar y pryd
Roedd Gerald sy nawr yn ei 90au yn hwyr iawn yn ei 80au. Ac ar ôl y daith o awr a hanner, lan a lawr a rawn Mabws ac yn y cell, ac yn y gegin a yn yr atig, ar yn bob stafell, roedd y bron yn gorwedd ar y gwely mewn un ystafelloedd, rhaid i fi cyfadde. Dyma fo yn edrych ar y papurau sy'n dal yn bodoli yn y tŷ am Mabws ar stad. A dwi wedi dweud wrtho, ti wedi cael tybysfadio? Ydych chi'n mynd i sgwennu am Mabws? A dwi wedi dweud, no. A dyna fe. So dwi wedi ffili fan hyn. Ond, fel chi'n gallu gweld, dwi wedi gweld y papur yma, mae Gerald wedi gweld nhw, a roedd y bwriad fi yn mynd yn ystod y geia, eistedd yna gyda Zoe, plaio fi gyda win neu coffi neu beth bynnag, a catalogio beth sydd dal gyda nhw yn Mabws. Rhan fwy ohonyn nhw yw mapiau, tithe maps, pethau fel yna, accounts, pethau fel yna. Sa'n ti dod ar draws dyddiadur neu unrhyw peth, ond mae'n pethau diddorol iawn fan hyn. A dwi eisiau gyda'i caniatad nhw catalogio beth sydd yna, a wedyn rhoi restr, falle i'r Llyfrgell Genedlaethol gyda'i caniatad. Ond, o leia dyna stori sydd ddim wedi gorffen eto, a sydd ddim wedi gorffen mewn lle drist. A dyna digon. A diolch yn fawr i chi, i gyd am y gwahodd i fod fan hyn. Dwi wedi mwynhau mas draw, pocio o gwmpas yn y bocsys yn y Llyfrgell Genedlaethol, mynd o gwmpas, darllen bob llyfr allai i wneud, cymryd photos fan hyn a fan draw. Ond, the more you know you don't know. A nawr, dwi'n meddwl, dwi jyst wedi crafu wyneb y ddeiar ar y stori Mabws. A mae'n siwr gymaint mwy i wybod. A dwi'n fodlon dod nôl, os dwi yn cael gafael ar y papur eto, na i dod ar gwaelod y bocs. Dwi'n fodlon dod nôl a rhoi i chi rhan 2 o'r stori. Ond dwi jyst eisiau dweud diolch yn fawr am buddsoddi mewn i fi ac ysbrydoli fi i ffindio allan mwy am Mabws. Diolch yn fawr iawn i Jem wrth gwrs. Nid y tro cyntaf bod Jem wedi helpu roi slideshow i fi a redeg y slideshow a gyrru fi fan hyn a wedyn siŵr o fod sortio allan rhyw gin and tonic pan dwi'n cyrraedd adre a gobeithio ddim y tro ola. A diolch enfawr i'r Ed a'n Zoe Wyddi, pobl mor hael am y falu am Mabws. Diolch fawr iawn i bawb.